Hi guys, I hope all of you are doing great. Once again, I am at Apex Mahindra Showroom, location Walford hobo. And yate Max City pickup apni khan dikhi ase. Moi etu laga price kobo, specs khan share kuribo and finance details bi share kuribo. Etu karne apni khan etu khan janibole mon thakise koile video tu full sabi. So let's quickly begin the vlog of Max City pickup. 2.5 liter M2DI four cylinder produces an output of 70 horsepower at 200 Nm of torque, 5 speed manual gearbox. Max City pickup duita variant te launch hoise, LX and VXI. LX te white color te pabo, VXI loise koile white color and gold color te bi pai jabo. Price starts from 7,91,000 and Max City pickup VXI variant laga etu gari la price, ex showroom price ase 8,59,000. Showroom price on road karne description box te link thakibo, apni khan click kurise koile on road price jani jabo. This is the key of Max City VXI variant laga. Front te saise koile chrome insert, Mahindra logo, big halogen headlamp, yate cornering bending light, rati te automatically on hoi jabo corners khan te, turnings khan te. Yate indicators, fog light laga housing di kena ase, apni khan aftermarket halibole paribo. And here is the bumper, etu metal ase, plastic nohoi. So this is the front profile of Max City pickup. Side profile te saile ground clearance is 185 mm, wheelbase hobo 3265 mm, tire laga size ase 15 inch, 215 size thakibo. Fuel tank capacity is 45 liters. Itya trailer laga length 8 feet hobo, height ase 1.5 feet and breadth is 5.5 feet. Aru rear tail light tu LED thakibo. Spare wheel niche te ase. Rear laga leaf spring thakibo, atta leaf spring, and front te seven leaf spring thakibo. So this is the overall profile and dimensions of Max City pickup. Max City pickup laga cabin te interesting features khan ase, moi etia apni khan ke share kuri ase. Driver easily access bitor aru bahar jabole paribole karne yate footstep di kena ase. Driver aru co-driver apni khan key para access kuribole paribo. Black door handles. This is a simple door panel. Window apni khan manually operate kuribole lagibo. Driver laga seat height adjust kuribole paribo, recline kuribole paribo. Headrest, driver aru co-driver laga adjustable headrest thakibo. Driver plus two, tinjon aram para buhibole paribo. Power steering, yate headlight leveler adjust kuribole paribole karne, and chabi easily access kuribole karne yate ring light nishina di kena ase. Bitor te jai kena moi instrumental cluster dikhai dibo. Instrumental cluster fully digital thakibo with more information. Tachometer, speedometer, odometer, clock bi ase. Moi etia driver la dorja khuli kena ase, yate dikhai ase. Moi bon kuri dibo. Harai jaise. Etia ekbar moikhan co-driver la dorja bi khuli kena sabo, indicate kuri na nokore. Khuli dise. Co-driver karne tu etu feature tu nai. Low fuel warning, etu khan bi sob dikhabo with different information. Dashboard te yate already apni khan housing di kena ase, apni khan jodi music system dhalibole mon thakise koile, yate hazard light, 12 volt outlet, yate mobile rakhibole karne space ase, 5 speed manual gearbox. Co-driver la side te saise koile, even yate bi footstep ase, chabi para apni khan door khulibole paribo. Door panel, window manually operate kuribo. Glove box, co-driver aram para buhibole karne yate hand grab di kena ase, ekdum strong ase etu. Yate chutu space apni khan saman khan rakhibole karne. Seat belt bi driver aru co-driver karne thakibo. And here is the cabin light, aru yate chutu window ekta di kena ase. So this is the simple Well built cabin of Bolero Maxx City pickup. Maxx City pickup laga sabse bhal tu ase this one, Mahindra iMax technology, vehicle tracking, geofencing, eneka features khan ase. Apni khan iMax technology kinika connect kuribo, kinika use kuribo, etu khan janibole mon thakise koile, description box te moi link ekta rakhi dibo, apni khan etu click kuri kena sabi. Tate apni khan kinika usage khan kuribole lage, ki ki bhal facilities ase, etu khan jani jabo apni khan. Finance details short para share kuri dibo, and etu karne yate Sir Gyan, Apex Mahindra Showroom Sales Manager, Commercial Vehicle ase. Hello, sir. Hello. Tai para he short para share kuri dibo de. Acha, apni khan gari, commercial gari lobole mon ase koile to, etu laga process ki ase, apni khan ke janai dibole. First to apni Aadhaar card, PAN card, driving license dibo lagibo, bank statement dibo lagibo, etu piche te project report bi dibo lagibo. Project report to kile ase koile to, apni gari to ki nimite loa ase, etu la revenue kinika hobo, etu to bank janibo lagibo. Etu karne etu la project report ekta. Etu piche te apni Udyam registration bi kuribo lagibo. To Udyam registration to etu bi kile koile to apni finance kuribole ase koile to SME section te ahi jai, etu karne etu Udyam registration to kuribo lagibo. Udyam registration kura piche te apni ki kuribo lagibo, etia ami khan logote Udyam registration to kote para kuribo? Etu CA para kuri dibo. CA para kuri dibo, aru apni khan modot lagi ase koile to ami khan la yate para ami khan kuri dibo. Etu piche te apni, moikhan la toh in-house finance bi ase, SBI logote tie up ase, SBI la manu bi ahi ase. To apni khan kuntu jaga te bi thakile, apni la branch kuntu jaga te bi thakile, apni khan ahi kena ami khan logote ahi kena apni khan la document ki lage ki nai ami khan bi janai dibo, aru etu hisab te process bi kuri dibo bank la. Mane, tahan la district particular branch bank te najale bi yate para bi hoi jabo na? Hoi. Acha, etu aru bi bhal ase. Etu la opor te apni SBI logote korise koile to apni low interest rate thakibo. Low interest rate. Interest rate bi low thakibo. Term? Term bi apni low choose kuribo pare, 3 year, 5 year, 7 year, enika choose kuribo paribo. Moreover, apni Mudra loan loi lobi, etu bi aru bhal ase. Mudra loan. Mudra loan loise koile tate interest rate bi komti hobo, plus apni la EMI khan bi komti ahibo. Etu Mudra loan khan bi through bank para. Hoi, bank para kuribole ase, sob to bank para kuribole ase. Thik ase. Oh, basically, etu khan la down payment kiman nishina ahibo? Sabi, first of all, apni laga CIBIL score bi matter kore de. CIBIL score apni laga bhal ase koile to, above 700 ase koile to, apni laga interest rate bi komti hobo. Etu hisab te hi apni laga down payment bi ahibo. Ene minimum kiman nishina jabo? Sabi, minimum apni alag alag ase, apni laga CIBIL score bishi bhal thakile 1 lakh niche bi de. Hoi. Hoi. Thik ase. Aru CIBIL score olop biya ase koile to apni up to 2 lakh, 2.5 bi jai jabo. 2.5 tok to eni thik ase. Hoi, hoi. Acha, etu piche te exchange pare na napare? Hoi, hoi, exchange pare. Apni khan exchange kuribole etu 1.5, Maxx City 1.5, yate exchange available ase. Etu private vehicle na commercial vehicle? Commercial vehicle. Khali commercial. Commercial vehicle te. Tate exchange bonus, benefits khan, offers khan thakibo? Hoi, apni khan ahibo lagibo, tate term and condition ase. Etu hisab te hi ami khan kotha kuribo. Phone call kuribi, phone call number moi description box te rakhi dibo. Apni khan phone call kuri kena ahise koile bishi bhal hobo. Apni khan la kam bi hassle free hoi jabo aru juldi juldi bi hoi jabo. Gari bi apni khan juldi juldi pai jabo. So, etu he hoi jabo finance details. So that's all with the video of Bolero Maxx City pickup. If this video was informative, then please do consider subscribing so that we will meet every day whenever I will upload a new video. Thank you so much for watching this vlog.